Dostlar, aprelniñ 28-i devam ete, saat 7:45, 8-ge 15 daqqa qaldı. Demek, endi oturmağa da vaqıt keldi ve güzelden-güzel subetimizni keçirmege de vaqıt keldi. Şimdi ise neni aytmağa ister edim, aprelniñ 28-i, amma biz biraz ögge ketemiz. Yarın, aprel 29-ında, raatlıq künümizde öyle meraqlı bayram olacaq, Halqara mal ekimleriniñ künü. Böyle meraqlı bayram, ve biz fırsatnen faydalanıp, bu sebepten bizim studiyamızğa pek meraqlı insannı davet ettik. O, bütün bu inceliklerni, mına bu zenaatnıñ inceliklerini bile ve bizge tarif etecek. Aslında, nasıl bu yolnı seçti, nelernen şimdi oğraşa, nasıl bu yol devam ete. Keliñiz, beraberlikte tanış olayıq, bizim studiyamızda Alime Kireyeva, mal ekimi. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñ, siz de. Nasılsız? Yahşım, sağ oluñız. Sabañız neden başlandı? Ne yerden bizge yol tutasıñız? Ne yerden keldiñiz bizge? Keldim Saq rayonınıñ Krımskaya köyünden. Sabağım qaveden başlandı, saat beşte turıp. Saat beşte. Tamam, bizlernen. Keldim, çünki qorqtım siziñ Simferopol probkalarından, amma episi yahşı oldı. Bizde öyle mesele bar, probkalar meselesi, şimdi daa yol tamir işleri keçe, anda daa çoq mesele. Aslında, mına, yarın siziñ zenaat bayramıñız, böyle Halqara mal ekimleriniñ künü. Aytıñız, ne içün tamam bu zenaatnı seçtiñiz? Ne vaqıt öyle fikir peyda oldı, mına, men mal ekimi olacam? Ne içün mal ekimi oldım? Daa mektepte oquğanda men biologiyanı yahşı oqudım ve menim rametli Nurcan bitam er vaqıt söyley edi maña, Alime, sen tek ekim olacaqsıñ. Bu pek yahşı zenaattır, oqu yahşı. Babam da rametli endi kene de söyledi ki, qadın kişilerge pek yahşı zenaat ocalıq yapmaq. Amma menim arzum başqaca edi, menim isteklerim azçıq başqaca edi. Men pek ister edim jurnalist olmağa. Menim eñ büyük arzum edi. Amma menim bitam añlamaz edi. Nasıl bu zenaat, jurnalist olmaq? Tek canıñız ağırtmasın. Yo, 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 bir şey, buyurıñız. O, söyledi maña bir fikirini ki, er ekim jurnalist olmağa mümkün, amma bir jurnalist ekim olmaz. Doğru. Şimdik babam da yoq, bitam da yoq, amma men olarnıñ arzularını yaptım ki, men şimdik Em de mal ekimi, em de Oca. ocalıq yapam. Pribrejnenskiy agrar kollecde ocalıq yapam. Aha, kerçekten Talebelerimizge anatomiya ve yuqunç, olarnıñ yuquncılıq hastalıqlarını, ayvanlarnıñ yuquncılıq hastalıqlarını boyunca ders berem. Soñ çoq talebeñiz barmı aslında? Çoq. Ekinci kurstan başlap dörtünci kursta da men ocalıq yapam ve bundan da ğayrı aspiranturada ilimnen oğraşam. Universitetten soñ men azçıq, azçıq değil de, üç yıl ayvan ekimi kibi çalıştım. Agrarnıy yanında bir ayvan ferması var, onda çalıştım. Soñra menim ilmiy reberim, şimdiki ilmiy reberim maña telefon açtı. Onı, bu pek yahşı qadın, birinciden, veterinar ilim doktorı, professor Korablöva Tatyana Rafailna telefon maña açtı, söyledi, Alime, kel, men seni davet etem, pek ister edim, sen menden aspiranturada oqusañ, yahşı bir işim bar ve bizler şimdik köy hocalıq ayvanlarınıñ vucutlarına probiotik maddelerniñ tesirini tedqiq etem şimdik. Probiotik. Probiotik maddeler. Bular ne? Bu. Probiotik, belki işittiñiz, bifidum bakteriyin, laktobakteriya. Laktobakteriya eşittim, yogurtlarda, kefirlerde bar ğaliba. Ayvanlarğa da bereler ve bunıñ, olarnıñ tesirini tedqiq etemiz şimdik. Añlaşıldı, kerçekten meraqlı. Aslında mına, men körem, sizde bir çoq fotoresimler bar, e? Siziñ mına bu talebeleriñiz ğaliba anda taqdim etilgen. Tamam. Pribrejnenskiy agrar kollecimiz veterinar talebelerimiz. Bu, daa ne söyleyim? Nasıl, endi oquğan talebeleriñiz, daa neler sizde? Mına öyle, eger de beriñiz, men taqdim eteyim, siz er şeyni añlatırarsıñız ya da. Yoq, men körsetirim. Baştan. Mal ekimi kim bu? E, mal ekimi kim bu? Yahşı. Kim bu insan, nelerni yapa? Endi añlaşıldı, ayvanlarnen oğraşa, baqa, amma nasıl? Menimce, mal ekimi bu pek qıyın, amma pek meraqlı bir zenaattır. Birinciden, bu sualge cevap bermek içün ister edim bir büyük alim İvan Petroviç Pavlovnıñ sözlerini hatırlamaq. O söyledi ki, adiy ekim, obıçnıy doktor, tek adamnı tedaviyley. Mal ekimi ise bütün insaniyetini tedaviyley. Bu sözlerde büyük bir episi mal ekimlerniñ vazifesi bar. Bu sözler er bir şeyni añlattıralar. Ve çoqusı adamlar sayalar ki, mal ekimi tek hasta ayvanı baqa. Amma bu, menimce, bir yañlış fikir, tamam. Bu, şimdiki mal ekimler pek çoq işlernen oğraşa. Ve men bu resimlerni ketirdim azçıq añlatmağa adamlarğa, mümkün olsa. E, buyurıñız, kösteriñiz bunı, veterinarnıy nadzor, e. Birinciden, ister edim söylemege, nasıl işlernen mal ekimler oğraşalar. Birinciden, devlet veterinar tibbiyetiniñ çeşit türlü seviyelerniñ müfettişi, yani Rosselhoznadzor, Rospotrebnadzor ve digerleri. Ekinciden. Bazar ve gümrük haneler mahsutlarınıñ veterinar-sanitar teşkerüvi. Veterinarno-sanitarnaya ekspertiza na rınke. Üçünciden, çeşit-çeşit türlü laboratoriyalar, mal içün azırlanğan aşlarnıñ baquvı. Yani mal içün azırlanğan aşlar, yani. Korma. Aa, olarnı da tekşireler. Tamam, elbette. Çünki aşlarında çoq toksin olmağa mümkün. Aha. Ve laboratoriyalarda qanlarnı baqalar, serologiya degen, serolog degen ekimleri, soñra bakteriologiya, mikrobiologiya, himikotoksikologiya ve digerleri. Soñra, elbette, klassik çeşit türlü fermalarda, ayvanat bağçalarında ekimleri. Soñ, devlet ve şahsiy mal hastahaneleriniñ ekimleri, çoqsu şeerde olğan soyu, siz bilesiz. Endi, e, olarnı daa çoq köremiz, olar bar. Soñra, elbette, veterinar aphane ve ayvanlar içün tükânlarnıñ hadimleri. A. Apteki, da? Apteki, zoomagazini. Soñra da. Et. Et, kolbas, şirket, qayta işlengen şirketlerde çalışqan veterinar da bar. Ve menim kibi. Ocalıq yapqan soyları da bar. Ve diger, diger, diger. Mümkün daa çoq variantları söylemege. Amma men bileyim ki, bizim vaqtımız öyle çoq değil. Vaqtımız çoq, qasevet etmeñiz. Aslında Danyanı hatırlamağa ister edim. Mına bu subetke azırlanğandan evel öyle bir malümatnı oqudım. Ne içün aslında mal ekimi zenaatı öyle rağbetlikni qazandı, öyle populâr oldı? Öz vaqıtları, mına aytalar, krestyane deyler olarğa, olarnıñ öyle malları, sığırları, ayvançıqları, ev ayvançıqları, e, olar bar edi ve olar hasta olmaması içün olarnı tedaviyleştire ediler. Profilaktika. E, öyle profilaktika. Çünki, nasıl oña ayttılar, eñ büyük baylıq, yani samое большое bogатство, e. Ve mına şimdi neler deñişti o vaqıtlardan berli? Aynımı er şey? Ev, mal, mına, mallar, bular episi tamam baylıq qaldımı? Olarğa öyle büyük diqqat ayıralarmı? Tamam, daa çoq diqqatnı ve mal ekimlerniñ şimdik çeşit türlü işler bar, yapqan işleri. Çünki çeşit türlü memleketlerden et kele, havuçlar, başqa produktsiya kele. Onıñ içün ve bizim. Bizim memleketimizde, başqa çet memleketlerden mümkün çeşit türlü yuquncılıq hastalıqlar kelmege. Onıñ içün veterinarlarnıñ baş vazifesi bunı yoq etmege. Añlaşıldı. Bunınen beraberlikte, aslında mına siz aytasız, universitette oqudıñız, soñra ise mına endi kollecde ocalıq yapasız. İç bir vaqıt öyle zoomagazin, vetleçebnitsa, nasıl olarğa aytalar, öyle yerlerde çalıştıñızmı? Özüñizni sınadıñızmı öyle vazifede? Çalışmadım, amma praktik yaptım. Praktik yaptım, çünki universitette oquğanda üçünci kurstan başlap talebeler başlaylar çeşit praktik yapmağa. Men Gosudarstvenıy leçebnitsa veterinarnıy meditsinı Ukraina vaqtında çalıştım, çastnaya de soyunda da çalıştım. Meraqlı, e? Amma öyle şeyler barmı, yani siz daa çoq öyle mına agrarnaya spetsifika, e, öyle agrarnıy bölüginde işleysiñiz. Öyle olamı, bilmeyim, tanışlarıñız, qomşularıñız, mına menim köpeçigim hasta oldı. Tamam. O, bunıñ içün daa bir istegen, ister edim söylemege ki, bayağı adamlar belleyler ki, mal ekimi bu Klassik masalda tasvirlengen Aybolittir. Amma bu farqlı bir fikir, çünki, meselâ, meselâ. Şimdi ne yerde o edi? Yoq, meselâ, bazarda çalışqan veterinarno-sanitarnıy laboratoriyada mal ekimi, o, meselâ, Pek yahşı bilmez nasıl Ayvan tabiatı. Hirurgiya, operatsiyanı yapmağa, añlaysız. Onıñ içün şimcik, şimdik vaqıtlerde veterinarlar, kak eto skazat pravilno, spetsializiruются. Tamam, spetsializiruются. Bu pek. Kerçekten meraqlı, yani em de operatsiyalar, em de er şeyler yapıla, e? Kerçekten de öyle keseler. Tamam, tamam. Öyle işler yapıla. Men iç bir vaqıt inanmaz edim öyle işler olğanına aslında. Amma endi köremiz. Yahşı, demek, endi spetsifika, klassifikatsiya bar, e? Endi er şey böyle ola. Ya sizde öyle ayatıñızda, iş vaqtında öyle meraqlı, külkünçli ikâyeler, vaqialar bar edimi yüz bermekte? Qorqunçlı var edi. Qorqunçlı? Tamam, qorqunçlı var edi. Çünki bu bir. Nenen bağlı? Yoq, isteseñiz aytmañız, seyircilerimizni qorqutmayıq. Tamam, qorqutmayıq. Men ister edim. Balalarnı bizim kollecimizge oqumağa. Davet etmege. Buyurıñız, aytıñız, balalar, keliñiz, oquñız kollecimizde. Qorqurtmağa istemeyim ve eger mümkün olsa bir ilân etmege ister edim. Mümkün, buyurıñız. Bizim kollecimiz Saq rayonınıñ Pribrejnoye köyünde yerleşken ve kollecde, kollecimizde ise altı oquv yöñelişleri bar. Bu, veterinariya, zootehniya, agronomiya, kompyuterizatsiya, mehanizatsiya, elektrifikatsiya. Rusça söyleyim, er adamlar añlasınlar. Vesiqalarnı em doquzıncı sınıftan, sınıfnı bitirgen talebelerge bermek mümkün ve olarnıñ tasil müddeti üç yıl on ay olur. Em de on birinci sınıfnı bitirgen talebelerniñ vesiqalarını Qabul etemiz. Olarda ise tasil müddeti eki yıl on ay olacaq. Em de söylemege ister edim ki, bizim kollecimizde talebeler içün yahşı bir aşhane, yataqhane, kitaphane vardır ve eñ esası yanımızda Qara deñiz yalısı var. Endi añlaşıldı, e, mına soñunda, eñ soñunda öyle bir fişka olmaq kerek edi, e, öyle. Tamam. Yahşı, kerçekten pek meraqlı. Alime hanım, ya öyle subetimizniñ soñuna, soñunda endi bizim seyircilerimiz içün, yahşı, talebeler içün endi öyle bir reklama yapıldı, seyircilerimiz içün neni aytmağa ister ediñiz, nasıl tilekleriñiz olur? Yaş seyircilerimizge söylemege ister edim ki, balalaçıqlar, yahşı oquñız, ana-babalarıñıznı ve ocalarıñıznı diñleñiz, ki, yahşı zenaat almaq içün pek yahşı oqumaq kerek. Menimce, zenaatsız adam, qanatsız quş. Doğru. Kerçekten, bu doğru sözler. Büyükler içün yoq, bir şey aytmacaqsıñız. Büyük, yoq. Yahşı, büyüklerimiz içün endi epimiz aytarmız. Hayırlı künler, hayırlı sabalar, dostlar. Alime hanım, sizde mına qoluñızda, yahşı, qonamızda daa bir şey bar. Men onı da baqmağa ister edim. Soñunda endi, öyle subetimizniñ soñunda. Bizim balalarımızdan sizge, siziñ kanalıñız içün bir bahşış. Bu özleri resim ettiler. Bunı uje skan, skan kopiya. Aha, yahşı, bir danesini alayım. Eki, eki danesini alıñız. Yoq, soñ men şimdi öyle yapacağım. E, mına, dostlar! Bizge musafirlikke Alime hanım Kireyeva keldi. O, bizge meraqlı bir ediyelerni yaptı, bağışladı. Biz olarnı soñ-soñ bizim mına öyle müzeyimizge qoyacamız. Yavaştan-yavaştan öyle pole çudes olacamız, kerçekten de. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sizge sağ oluñız. Öyle meraqlı zenaatıñız bar. Devam etiñiz, balalarnı ögretiñiz, bizde daa çoq öyle mal ekimleri olsun. Çünki siz, mına bu lafnı pek begendim, Pavlovnıñ lafı, e, yani ekim, mına mal ekimi, o bütün insaniyetni qurtara, tedaviyleştire. Kerçekten doğru sözler. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Böyle nesilni bizge beriñiz, ögretsinler, tedaviyleştirsinler, yahşı ekimler olsunlar. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Dostlar, yayınımız ise devam ete. Aslında, şimdi ise vaqıt da keldi, mına, ayvançıqlar aqqında laf yürsettik ve ocalıq aqqında. Bu da pek meraqlı. Bizim yayınımız devamında öyle bir meraqlı oca bar, Adile Topçı onıñ adı, ve o bizge ana tilimizni ögrete, añlata. Keliñiz beraberlikte baqayıq, bugün nasıl mevzuğa bağışlanğan ana tilimiz, nasıl yañı sözlerni bugün ögrenecekmiz.